Ke manuia si aho o sangata marikarita ki ana tu fuape e ho whanga ki ai. Kia koutou e mata mai ki tala noa i te whiawhinei e kua whakapapatu, malope e saktou kataki. Te mauli i whakawhamili ka inga o hange peko he konga ne whakahatu i te tū whilawi i tala noa nā whiawhiawhi e whakatuha tāwhitu ia ki te mauli i whakawhamili. Ko iei te whiawhinei e whialanai ke koutou mamata mai mo whangono mai ki he aluanga pēr mo haku whilawi pēr mo te ki i te hina ani ko whalakika whakailo. Ke na fuaki mai ia ta ana ia ta ofi ia te ukoloa na fumoia e huta fito ia pa mo te kuputaki o te waha nei ia te mauli whakawhamili. E kainga. I mua nei o hakotou mata mai ki ha mawhilongoi i te awhiawhinei e matou whakawhi ia tū koutou ke tau hifo veli pē ki te koroani o tātou ko utufua whakawhilawe i ki te tūkohua ko te kumilongoi a Ipolito kai kile kofe silo ki te ki isea whakafufua ni a tātou ko koto mahino furi pēki ei ko whalawia no whenua whanote ta koa e sea ia i te tanike mamata mai. E whakalo whātou, ka inga katoa e mamata mai ki te televisio i te awhiawhinei, ma alota koto kataki. Pea mo te tau hiai pē o te uki i temi whalawei ani o tātou. Ko ia i te awhiawhinei e tau whakatahi ki heki whakahua. Pea mahino pē ki a koto i tau waha kua hiri, nei whai whakawhalawei ki si tamai ani ko whalwiano whenu whanote o hinga pēr mo te kirikiti. Pea i te awhiawhinei ka inga, e toi whakawhalawei pē ki ai, ke hoko atu te whia ilo a aku o hinga e pē ia, pēr mo te kirikiti. Ko ia whalwiano e whakamalotu ki tau poto. Malo te alonga o ta au kataki pēr mo te lele pē ia tau ki whamiri. E whaui, maro sorito si o mauri te pongpongi pea mo te kataki peia i te awhiawhinei. Aro ta mua whalwiano, ke whakamahino mai. Ko te kirikiti ko ala. Ne ke mahala mange, ko te ngau i mai whea? Maro ia sorito. Ko te ngau i sorito i taku mara make ke au veri. Au longo pe foki te lau te umatua mo te tangata i te temia ia. Ko te ngau i whakawhenua. Ko te ngau hinga rā, ko te ngau i whakawhenua aia. E ke mawai ko i te ahotapu, ka whai te tau i te ahotapu aia. Ko te kaipeto ki moi vai i te uhu i te hiri o te misa, pe ke aru na po au katoa i tāko whakafofua ki au. Mora ura toa ke hau e tahi o whakamatara mai. Te anganga te tau, oho, kausia tonu au. Mora te tahi au toi kumi ki e pene a te tamae, te tamata ai pene a te tamae. Kailoa, aura toa au, kausia tonu i te kirititi, te hoki osi, pau taratoro mai ki toku api. Aura to peke ke hanga mua wharwiano, o whakamatara mai. Ko te ate ulelei o te ngau ia ia? Maro ia, te ulelei o te ngau i whuki aia. E viki ai whuki koe. Ka pau ko koe ko he tamata, pe ke mata uloto. O haponi au tā. Ko tau kani e pe ai ko te viki. Pea ka ke lawe are pa koe, a au pe ia. Io, kani e viki pe? Kani e viki pe ia o te ngau i aia whakawhenua aia. Ko te kani e pe koe ko te tamae. E hau i te horonga kirititi. E hau i te horonga kau tamata. Ka mole hona hoko atu. Io. Nā urongo ki te paralaua te ki tamane hau ako mai wharani. Pea whehui ange ki ai. Pea mole kau ia te kirititi. Pea ui whei ia te ki tama. Te konga ia aia. Mole he tatongi whoki a te kirititi. Ko tōna whoki uhinga, ko te temi whoki a haere mai ki mua te potau ia mo te uwhaka kau. Haere mai a ki mua. Ko e lagua i mai a te kei ako i e wharani. Ka kua nei mai mo re he totongi. He ngata pe koa ki te totongi pe whai e ngaui.
ka ki te ngau I whakawhenua a tātou. Tō miri ai, pe kovi pe lelei, kai tau whai ai ko te ngau I whakawhenua a tātou. E au e paparangi o stio ki te whai a kau. Oi au e manini ai. E manini ai a pe whewhe nā I ki e whai uru pe. Ko hoko pe la. Fufura te upona I vai te whai a kau pe. Kai tau woro pe ko tau loto ki te ngau I. Kona whuke ke mai e ki tāru ki ta aho kātoa. Kai whewhe si roto whare mo tau ki ngau. Ko ia whukila ia au ia tu sori tō. Ki te konga whukila ia uhinga mo te ngau I. Mara ke toi lau ko te roto whare pe ha. Ia au la ani. Ka ako kirititi. Ia au hai. Kana ne whea pe whuki ke iau kau I te kirititi. Oho, ko taku ki I whohai. E au aru o ako kirititi pe au aru whaitu moe mo taku tamasi I. O au ki te aho tapu taku aru ai au longo ai te mara e pe amunga he mea whakakatai. O fia ai pe au I te ngau. Ka mora whawhanga te upoka e? Mora whawhanga te upoka e. Toro mai te fia. Ka paulane more hea kai atu whine matua mo te umoko puna he. E ki wa e mua ki ta mau mai pela te hua moa o maki. Pea ko te hirimisa pe au hau kai toko ki moi vai. Pe au toe aru, pe au toe hau a fiafi, ka paura more toe he mea kaia. Toe kai toko tahi ki moi vai. Pe maro. Pūlo paku ai vai. Ko te ngau I whoke ai. Kau I te lea a te whoi matua ko te timo I utufu anei. Ai aru au katoa te kirititi, ke hau a mākona. Ka whewhe ko ni e mai e koe wharawhia. Tau ki tama e fie whai te. Ka ki a koe I tau loto moni hange la ko wheri e wha. Ma ua whuki ke oste a koe pēr ngari whai hea ko tau. Ko tā tau whakako kia. Ke arua ko tau. Kau manatu whuki au. Ka iai whuki hana u me ako pēr ako mua whuki ia. He hanga e whuki ki te iai te tahi whahenga tangata o te teminei. E nā lau wheri ia. More he hoko atu ia. More he hoko atu ia o te kirititi. Ne langi more kirititi pe tāna matua pe ko tāna ukui. Ko ia ia para lau whea ai. Ko au la ia. Ko tōku mafu I te ngau ia. E ko te ngau I whakawhenua. Ko te hawa ia tako tamasi I pawhe. E ia nea mea ako. Oho, katai ai tau mea ia he ako. E ke ako ki. Awaro ki te. Ako kirititi. Muri ai au hoki mawhi tau toro whi mai po uri mo le whai he mea kai o te whine matua he ngau e ria ki mo te umoko puna ai whare kai oro mau au ako kirititi e ke fuafuanga la o e tangata e ata mai E ke patoka la wharwi ano te telepate? Ai au e kai ki le kowe au ia tu whakahanga tono ke ako e Mora he moe o tata pate I tōku ape mora o poto whokeau. Ngata ko te e ke sio ki te upate o te kautahine karetonia ai tana tō kirititi ai korotoru. Sarui. E au poto o sila o te tere ana tō upate. E kau mate mai fuki kau tere ake ana tō upate. Io ko tō uki pate le vai, ave o sia ki numea o sia ki. Ave ki numea. Pae alo lua whokia. Tamai. Taku tere pate. Ka ke hela pe koe tai whai, pa ke tali tai whai. Ngalele fo te ki te he to tongi ia. E to tongi fo ke hakua la kana to ke mua. Maria. Ka ke ata to ia. Ka ia ko uia I porito ko to tara no to tongi pe te minei. E ko to tongi fo mo te foi pane. Ka ke a o fo ki e more nga I to tongi ta to fai ta to ngaui. Ta ko te mo sika ia ta to ngaui. Ko tau aru ako kirititi ta ke hawa fia hau paku. Pea ka aho tapu whai te tau, pea ke aru o mata kirititi ka more ke kau te ngau I, pea ke aru o taka polisi, ko toko mahaki la aia. Polisi? Kai ki le kowe. Mau he moi a kau toko i ko tako pākaranga aia mai te uhu ki te pōuri. O si angai, toro mai, ane au ia tuana nei. Ka more toe he mea kai atu umako puna, ne whai te whina matua. Kau I tala ki a ai ka nau aru aho katoa I te kirititi ho kau toro mai pōuri. Pea au moe paku atua I pea au, ho kau kai te ara hua ke. Ai. So koe wharwiano, ko au whakamalo atu ki tau whakamahinu mai. Koe nāna kāinga, taku tāna ki te palalau wharwiano, kani e viki,
kani e paku. Ko tau whakalele anke, he ko te u whakahonga. Ko ana. Tuku pēlā ka inga ke awatu i te uofa te taranoa i te awhiawhini ki a koutou furi e mamata mai te u Lopitali o Karetonia. Whalakika e kua u whakaapa atu ki a koe i te awhiawhini, malo i e tau kātaki, pia malofu ki pia mosi i whakawhainga fua i a te kore ne e whēra ke whai atu ki tō whaahi. I whoki, malo Maria Nive, i a taau i a kātaki, pia mo te mauai pe whoki o te malolo, i aini aho, pia mo te tuulaki o te temi whelawe i aini, i a talanoa. Ka e whakangafua mai pe mua Maria Nive, ke whoaki heni i a he whakaapa-apa, ki te kain katoa e mamata mai. E au hūwhanga aki pe, i a whakaapa-apa furi, kua tō i te loto whare nei, ki a potu whakaapa-apa ia o te whenua, te pureanga, te terituare, te haalotu. Kai uma asi kainga katoa e mamata mai potu mo potu i te mama o mo te ovi mai ki te leo te talanoa. E mure ngalo iau i a te kaunga au o te api nei, e au whakaapa-apa ki tōna pure takitaki lahi, malo te aluanga o te mau te malolo, pia mo te whakataki. Pia mo ona hoa ngā aue, te keni ngā aue, o whea lewa kia koutou, ko te kaunga au e katoa o te whare latio mo televisio o uvea pia mo futuna. Kua au whakaapa-apa atu, malo takatou kātaki, pia mo te tuulaki o te ngāwe. E au whakamalo atu whalakika, ka i pētaki i whakalelu, e ko mahino pē ko koe ke hau mai te palokia ani o tāu ani ko mua, o tako hoki ilo i e i te awhiawhinei, ko te palokia ani o tāu o mua, e kaiwai. Oho, Maria Nive, e au whakawhisi atu. Ko te korope ia utufua. Whalakika ko te kuputaki o te talanoa i te awhiawhinei i te waha nei e whakatuha tāwhituia ki te mauli whakawhamiri. I tō hinga la ai ko koe ko te whae, ko te kui o heki i whamiri, ko te ai a tau tā ofi, ko te ai a tau mau, ki te kuputaki o te talanoa i te waha nei, te mauli whakawhamiri, ko te ai a tōna uhinga ki ako. Maria Nive, ko te kupu aia ko mauri whakawhamiri, ko he kupu e whaingataa. Whaingataa i e tōna whakamahino, he ko he vokasio. Urua ki pē, ka pau e tō to'o mai a te mauri whakawhamiri, i tōna whakatawhito ko he sakarameta. Sakarameta hau i te whakalotu, ko te sakarameta o te ohoana. Sakarameta o te nofo ateaina more he taupau. Sakarameta ko te tahi ai whaahinga mauri e whiala ke au atu ki ai te mauri kua mawete he tau mātua. Kai hoko atu pē i te mauri ai taupau o te ki whamiri. E au toi hoki muri Maria Nive ki te mauri whakawhamiri ai pē, ki he tau mātua kua io ia mua te atua, ke nā liliu ko he tamai mo he whae o he ki whamiri. E mamahi. Au mahalo ko te ngata anga ai o te vokasio o te mauri ai ni, e mamahi. Pea toi lahi mo ona fia fia. Mamahi e ki whakatupu tau whanau, pe e maua ke anga tonu ki tō ohoana, te tangata mo te whawhine, ki te whakatoronga o tō mauri ae, tō mauri ohoana, ke mooni, mo ke ofa ki tō ohoana, mau mo hakoro whanau, pea ki whakahoko i tō maua, ia tawha tau whanau, pea mo tō ohoana. Tōna tō whakahino-hino, tōna tō whakamaa, tōna tō akoi, tō fia-fia e whehawa naki pē mo tau tuania. Tuania i te hoko atu o te mauri o te uwhanau, tuania pēr mo te hoko atu o tō mauri mo tō ohoana. Mo tōna uhinga ai niwe, whiala pē ke ia he temi e tatepa. Tatepa i te mawete. Manu ia te tau mātua ai mawete, kai whelo ngoi. Ei foki. Ki te hoko atu o te mauri o te uwhanau.
Kai whea ila i te mā vete ae, e kua tau he toko tahi ia te uwhanau. Kua alu ia te tangata ia, pēr mo te whawhine, mo he tahianga whuki a hoa o ia, kua pule ia ki tō nā mauri, pēr mo le ofa ia ki tō whanau. E lahi ia te u whaahinga mamahi o te mauri whakawhamiri, ki te whaahi le vai ai o te mauri toko tahi niwe, ko he whawhine. Tapu mo te palalau. Ko he whawhine mauri toko tahi, ka kua whakakaukau, ki tōna mauri, ki tōna hoko atu. Ke nā teu i hona ki i whamiri, kumihana uki i tamariki, ke hoko atu tōna mauri. E au sio i hitemi, e au fia ki i whae, e na tau whau a te aina o na tau mauri, mo ana tau ki i whanau aia, ko he u mauri tauleka i te temi nei. Pe e au sio atu le wala niwe, tōna whakatatau atu, i whanau e tamai mo whae mai te uhu ki te pōuri, pēr mo he whanau e whae pē. Ka e tauleka i te mauri o heki i whanau, whēla ke whae pē i te tōna mauri. Whakatatau atu ki he whanau, e na mau tatau, pēr na mau ia mea furi, e whainga taa tōna mauri. Kui e la ai au ui ai niwe te mauri whakawhamiri, e mamahi, pēr Kalongo pē. Kai whainga taa. Whainga taa. Tōna utukaki o he mauri whakawhamiri tauleka, i tana keisi i o au ki he whaahinga tau, e whainga fua. Tau poupouki, tau pau tau whanau. E ke ui atu tuku, pia tuku. Whai, pia whai. Pia ka hoko le vai e ki he tahi atu u whaahinga tau, kua nā whakaaunga lewa i te mea ofa, e tō uiko te mea ofa whakaatua, i a loto whaitari. Kua awa te matapāia i tō nā uhinga tangata, uhinga whawhine, kua whaitari haia. Te mi lewa i ai a Maria Nive, whera pē ki tō ui more kei he poto, te tamai mo te whae, whēala ke na hoko atu i a te u whakahinohino ne e whai, pē whēala ke na hanga o si tua ki ai, ka na hoko le veit o nā mauri, whaitari. Tukatai. Whalakika i te au talanoa ki te mauli whakawhamili ai o na aho a ta tau kuila i te kotaku pe longo talanoa ne more whēala ke au mauri ka e kotaku longo talanoa ne tauleka au pito i te aluanga pēr mo te mauri au nātou, te whakaapa aki i te uhinga tamai mo te whae, pēr mo te tauhilelei a te ki i whamiri ke tauleka. Ko te temi le waani kua whetongi. Kua whetongi a te aluanga pēr mo te mauli o te ki i whamiri. Nā ko te laka ape o te migi mua, ko te atau tāo whiki e. I Maria Nive, ne au maua ke pēr lau te temi ai o te ukui. I te temi ai, te ukui mo te utamai mo te uwhae o te temi ai, ne e kehe pē te ako i whanau ia pēr mo te temi ai ni. I te temi ai, i tō teu pē la ai o koe tahine, e ke ilo i ai pē koe tō maua whakaapa ki tō tuanga ane, ki tō ki tokorua, tō tonu, pēr mo o ki tokorua mata i tamā, pēr mo tau tamai pē lava. Pēr mo te aha i tangata furi pē ia, e ke mā uri mo ia i tō loto whare. E ke teu whakaapa. Lua mo tau lea. E ia i tau u kupu, e ke whakaaunga, i tō loto whare, ki tau tamai mo tau whae, pēr mo tō u tokorua, tō tonu mata i tama, mo tō whamiri furi pē. Te whakaapa. Niwe, i te temi ae ki muri atu, e ke ala i te uhu, pēr ke whakamālo ki tau tamai mo tau whae mo tau whamiri katoa. Mālo te mauri. Pēr pō uri, pēr ke whakamālo ki tau whamiri, tau ine ki ai, moe la. Aki te a, e ke pule. E hola ono, pēr pāo i koe tau tamai mo tau whae, whai te kore. E wheia. Pēr ko te uhu, e whawhangu koe, ke pule ala. Mā ia mo tau kai,
e whekau koe ke pule o tapu aki i tau mea kai, i te mea furifuri. Aho tapu pa ke aru misa. I te aho nei niwe i te temi ai ni, mele ke mea whea ia. Kua ala uhu pē te tamasi ia, pēa whekau ke alu furumata, mole lei furi o te mauri, kua muri te whai kore ia mo te inu kawhe, lomi mua tēne tia. Ei whaki. Pe lomi i mua te televisio ia, o sio i tu uki ata tamariki. Mure kei he... E hangai ki au mure ke he mauri whakalau maaria i te loto inga hoi ki whāmiri i te temi aini. Kua pō uri whakilaia, pēa taki te katoi a te whinimato o Arupini ko, kua muri te whakamaupo ia te whanau, ke whaheki i pure i te awhiawhi, whaheki i losario, o mo muri whoki a te aho aia ki te tamai, ke muri mai whoki a te whanau, whai taki. Koni pelatu ki whanau li liki ai oro ako, e hoki ako i te whare ako te whai kore. Ei whaki. Tahinga te ki whanau, e aru ki te whare ako, kua poto i te lau te alofa Maria. E hoki ako i mai ia mai te whare ako, ia te konga aia, a te tamai mo te whae. E au tala noa ki te mauri whakawhamiri, e iai hiki whamiri, e whainga taa i tano tō hoko atu o te mauri, pe mau he uwhai taki anga mai te temi kua hiri, a te tamai mo te whae ange lako au, ne au mauri i te temi kua hiri, whiara pē ke whakahinohino atu ki tu whanau i te temi nei tu whahinga mauri aia, kai mure kei whiala, whainga taa. Whainga taa mai tona o hinga ai, ki mure kei whehewa naki. Te u whakakaukau ai awatu, pēa mo te ulelei o te temi. Kua mure kei longo mai te whanau ia ki takita u whakakaukau, ua muri to ona atamai i te ulelei, hanga lako te neti, te televisio, te umea furi aia. Ko ia ai niwe e whainga taa ki toku mauri, ia taku... O ia tu whakahanga tonu ia te mauri whakawhamiri o anafi, ke tau to'o mai o whaitaki te temi ai ni, tau halai. Iyo. Ko tōna la uhinga i ta au ia whakasiusio, i ta au ia ta ofi, ko te ki whamiri ai tau leka e mauri tau leka, more mauia. E maupe. E maupe niwe he whamiri tau leka. Te whamiri ae ne e mahani te whakalongo. Ne e mahani i te hoko atu o te mauri ae o anafi. Pea mo te whaahi ae o te tamai mo te whae e tau longo tu umau ki ai niwe. Ko taku tamasi i, au tā. Mai tana kei veri o au ki tona lahi. Au amanaki au niwe ko te whaahinga ako pe i aia ne e tau leka i te temi ai. Ke kinisi ia te tamasi i, ke na iloi, e kovi, pea ke whakalongo. He ko te temi whuki ai ni ka tāhe tamasi ia, kua uia, ko tō hanga tātou o tāmatei. Pea kua kovi eilo te temi niwe, he kua whakapipiki mai, pea mo te ukonga a te pureanga. Muri kei tau a te aina ke tō hanga o tā i te tatou u tamariki, he kua awa ia ki te tahi atu u whahinga whakakaukau, ke aru te tamasi i o whaihana tangi, hene e tā e tana tamai mo tana whae, uhi ko tana o ngāu e kovi. Ko te tahi la aia u whahinga tū tāmaki, o te hoko atu, o te mauri, o te ako i whanau. Ka ki te whanau i a ne e mahani, ne e whaihona ki i whuinga ti a niu, o lalawa i tana kei veri o au ki tana tau honga furumanima, au mahalo au e lawe i tana whakakaukau. He kua ulai ai ni niwe, ne he kia poto au i te tā o haku tamasi. Pea e au tuku atu lau to ona whai taki anga niwe, e mura kohe mea e lelei. Ne e tonu pe ia ke tō tā te tau whanau, ke tō ako ia te tau whanau, i tō whaahinga ako ai, ne tō ilo i mai te tō utupuanga.
Wharakika e fuhifuhinga fuki e tamai mo te whae te ukui e whakalaka I hini talana ana tō laufuripe. Ia te lelei ai o te ki family, ia te ako o he ki family ke lelei pa mo tau leka leka e whakalongo pē ki te pusiaki, e whakalongo pē ki te tamai mo te whae I loto whale. Tāna pusiaki, tāna sekolai, tāna ako ia tāna ki whanau I te ahfua pē. Ko te temi nei fuki e wharape ke tō ui ko I te alu, te laka, te mi ki mua, ko te taifawhine pe ko te u tamai o te temi ani, kua tō e kauwhikea pēr mo nātou I te whakaaonga I o te ukoloa hau ai mai tua puleanga. Te atau whakasiosio ki te potu ai. Niwe ko te ako whaahinga tuku atu ki te whakakaukau ai ia, e mooni o sipe ia, kua asiri whainga taawhiki la ia te ako ia au tu whanau ke laka atu ki mua ia tu whakakaukau o whakatahi I whoki pēr mo te ukonga aene e tō mauri I pe tō longo I mai ata tō kui mo ata tō umatua he kua toi whainga whokia mo tātou aini ko te tamai mo te whae ke tō toi muri I tātou ia te laka o te temi. Ke whakatai tātou mo a tātou whanau. Ko tō sio pē whakila tātou niwe, kua talomi mai pē te whanau ia I te poko I mea aiange, kai talomi atu te whae ia I te whaai aini, pēr puna mauri kita pē neti mai te matu ai ai he whaai te whaai whea, neti mai te tahi whaai. Pēr ui lewe whakila tātou niwe, ke whea ia te mauri, ka kua tō whelongoi pē mo a tātou whanau I te ulelei o te temi, Mure kei mahani tātou I te temi ai kua hiri, ne whakanonofo tātou ki lalo, e tātou mātua, I te tātou loto whare, pe tō tālanga e tō nonofo I lalo. Paralau atu te tamai mo te whae, e paralau mai te whanau, e nofo I lalo. Te temi ai ni niwe, kua taitahinga. Taitahinga te whamiri, e whautona mauri te loto whare, he funga lau papa, pe I te ki loto whare, whuki o te whamiri. Kua paralau tuu mai pe te tamai ia I alunga, pe tari tu atu pe ia te whanau I to ona wa loto whare. Pe au, I te mahino a te whawhine pe ko te tamai a e mahani mai te nofo I lalo, ka tuu whee mai te tamai ki tana whoha, ki au, mura koe mea lele. Mura koe whahinga ako ai a lele. Ko te tai ai ako I whanau niwe, te temi kai ho ata, whera pe ke kita whakamaopo ai toki taki whamiri, ke kita kakai ai mo toki taki whamiri te ho ata, o whai palalau ai, o au mai tana tō whakakaukau, ne whelawe I mo nātou I te aho katoa I te ako, I te ngāwe, awatu mo te umanatu o te tamai mo te whae, I te leo api, ke matou whelawe aki, o whetokoni aki. Wela ai niwe tai o whahinga, seo atu pe whuki a aku ki te langa o te mauri whakawhamiri he kua alu ia ki tō maweu. Maweu pe lai te loto inga atu ki mauri whakawhamiri. Mure ke whiaunga kua hanga ia kua taki tātou ia e te ulelei o te temi. Niwe hanga ko he loto whare, kua tonu ia ke kakai pe whahe ki paralau, kua longo lahi te televisio ia. Kua hanga ia ki au, kua taki te mauri ia, o te whelongoi e te televisio. Mure kei longo I te leo ia te tamai mo te whae, ko longo I te leo ia te televisio. Mo te neti. Mo te neti. E whewhai tau tā awhia ko e whalai ko te uifuke I te temi a kuahili, ai tata tō utamai mo te whae, ne more I fuki he whakapelepele ia ke whewhai. Ne mole I longa he whakapelepele io. Ne I ka pau ne whakailonga pē te uwhahi ania tata tō ukui. Ne lau ko te ukui. Ka ko te temi ani, ai lai tō uiei ko te temi ani kua hau o na lelei mo o na kovi, pe hoko pe amo he ukonga e mo le tauhua mo tō mauri, he kua lahi au pito I a tō whakaperepere a tātou ki a tātou ki I whanau, ne tō mauri pe lai te uwaha ani kua osi a te whai kumonio, e ilonga pe I a te whakaperepere he kua lahi a te ukoloa. Nā mea halange pe, ko te potu ai ai whara ke tō kau whoki ki te whainga e whoki ke aua na alelei whoki e te aluanga pēr mo te mauri whakawhamiri, ko te atau tāwhi ki te potu ai. Te whakailonga kehe o he whanau urua ki te utemeani ka ne mora koheanga mahani. Niwe, e whainga taaha ko tari atu ki te whakalawelawe aini,
he e takitahi pē ma a te tamai mo te whae, tana whaahinga whakapere i e tana ki I whanau tawhitolai hana uruaki tamasi. E ko ilo I foi te aho nei, mo re kohe konga lelei. Ko te konga ai ko te pere whanau, e more hoki ki ta pere pē kita mo ka hoki hoko hona to otoonga. Ei foki. Ko te konga ai, ko te pere whanau, e ki ta pere mai tana tupu o hauai. Kai niwe, I te temi ai ni, e au toko ni ai ki te tamai mo te whae. E whangono mai, pēr mo mamata mai. More ko he konga, e lelei, te whakapere I o haki te whanau. E I te maori I whakawhamiri, e tonu ke ki ta whakapere I, pēr ki ta nofo taritari. Pēr ki ta pere o au ki āwhea, pēr ki ta lava I anai, I hai whakataritari o te whine ngala o te ariki. Ke tuha, pēr mo taki ta whakapere. I au whakamalo atu whalakika o hinga pēr mo te kongani kua ke vai whakahanga tonu mai. Ka o hange la I te alu le waani o tatou temi o tātou I te laka o te temi. E whiala pē ke tau lau I tātou ani o uvea nei. Kei whiala pē I te aluanga pēr mo te hauwhaki. Ne ke palalau mai ana nei ki te ufamili e whiara ke tau lau. Hanga la, tamai mo te whae ku mawete. Pē ko te whae na hoko atu I te aluanga pēr mo te pusiaki. Pē ko te tauhi o te whanau. Pē ko te tamai toko tahi pē lava I te utamai e whia. E hoko atu te aluanga pēr mo tāna pusiaki I te whanau. I tau whakasiosio la, ko he mauri I whakawhamiri aia e whiala ke tau leka. Pē tonu ke katoa tu mau. Niwe, ko te hoko atu o tā temi whelawe I, ko ke huki I toko mafu. E more ko he whamiri, niwe, mo ka e mawete te tamai mo te whae. He ino te mawete ae kei mauri, I te uto hala whakatau mātua. Ka ki te mawete ae ki te wholau taruai, e more ko he whamiri. E masiva, whakaofa, whakalongo ki te ofa, o te whamiri. Ki te hoko atu o te aluanga pēr mo taku whielue mea fuli whalai o hingai pē pēr mo te potu ani o te mauli whakawhamiri, pēr ke whakalele maanga pē na akua lahi whau I te aluanga pēr mo taku whielue mea fuli ki tō potu o koe I te lakanga nei. Ko te taiake o te temi ani I ta tatou sio a tatou pēr na ahala I te aluanga pēr mo taku palalau ka kuahanga pē I te temi ani mo re kei mauhinga ke ana tō I te aluanga pēr mo te vokasio pē ko te sakarameta ne na tō votoki ai mai te kamata. Kuahange I te temi ani I te whaahila ani ko te mauri whakawhamiri mo re kei na tō whakaapa-apaki ai. Ko te alua pē o te temi wharakika, ko te atau tāowhiki ai. Niwe, kuahange whuki te mawete I te temi nei, e whakatau kai. Pea e tō nonofo me te tāsio, pe ko te a, ngai he tai mahaki. Kai he kua whai tatau, mawete I nā tō ae ko o si whakatapu ki te lotu. Toi mawete mo nā tō ae kei nonofo pē I te loto whaitariha, kai kuai ai te uki whanau. Whiara pē niwe I tōku uhinga whae, ke au te pai heni ki te whakaofa o te taiake o te temi aini. Mole ni pure aki, mo ona tō hauwhaki. Te masiva o te nofo a te uwhanau, ki te hoko atu o tona tō mauri I tō whenua. E masiva. Mole ni ana tō ngāwe, mole ni ona tō takaanga,
he honga nā, i ki i tau mātua kei tūpulanga, e māwete ape, more kei lava i te tau pau, o te uki i whānau, more whiaunga, i te konga ai mau i ona tō ni mā, i te tawhi ona tō kakawa, mo tauhi aki ana tō ki i whānau. E ia i te uki i tau mātua e ma ona tō ki i ngā au, e te uki i prive. Ko te hila te vai, kai whea i te hoko atu o te uki i whānau. Whiara pē kau loa ngātu i te whaai ai ni, ki te mamaru ai o te tō whenua, kena tō whainga i he whakasio ange, ki te aluanga pēr mo te mauri o tātou i te temi nei, te māwete o te tau mātua kai laku te whānau. Pe iai he whakakaukau mai te nofo whakaterituare, te nofo whakakau ariki, te nofo a te lotu. Ei whoki. Pēr mo te kautaki furi pē ia o te mauri ai uwea ne mo whutuna, kena tō kumianga he tai u whaahinga whakakaukau, mo eke naki o te uki i mauri whakawhamiri a ia, ke mauni ki i ngā ue, ni whalalaanga o te uki i whamiri a ia ki te hoko atu o na tō mauri. Mo te whakaofa, te ngā asi whea o te tō whenua, kai pupuri atu nā tō ki i whenua, o kumi atu na tō mauri. Whiara pē kau tuku whakaose atu niwe, ki te konga ani o te māwete, nā me ange pē ko he u tautea. Tautea? Nā me ange pē ko he u tautea ki te tō whenua, i te u konga ani e hoko, kua tonu ke tō whakasiosio, i a te u konga ani e hoko i te tō. E iei fuki whala i silo ange pē, iei fuki i hitala e lau whea, nena tō ohofi wawe whau. Ia te aluanga pēr mo te sākarameta ia te oho ana. Mai tōna aluanga ai, i te ukui, ma te uwhaene na tō i mai whia niwe, i te temi mua, ne hoki ma tō whai mokopuna, ko ma tōna whamātou i te taki tau torongo furu manima. Ka i te lakanga ani, i te temi ani o koutou, e au taranoa pē ki au, e koko tō mau mokopuna pē, i te pē tō koutou ta ua furu kei koutou tamariki. Ko tōna ohinga na ane hofi wawe ape, te taiake o te temi aini, ia te sākarameta. Ko te fuafuka te muri whakalongo niwe. Ko awahi fuki te matapai, po pono mai te matapai a te tamai mo te whae, kai awahi ai ki ta tokotahi. Ka tau tā ofi aia. Loto whai tari hāwhiki aia. I tau whakafuafua la ia koe a ko te whae, e hautua nia ki te kāhau, o tau uki i whanau a koe, e ke whewhi tau sio, a koe, pe whewhi nei tana tō kahau o nātou, au tala noa ki te hoko atu te mauri whakawhamiri? E au tuania, he maua ia ki tō nofo tō mau te tuania. Ka nai tōna ohinga ai niwe, ka e more ke tuania, pe e more ke hoha ki te kahau o tau whanau. E au whakamalo atu whalai, ko ni lewa i te temi whelawe o tāua kua whakatata o spelewa, e au iloi, ne ke ngā ue te whare ani. Ko te tau ani whalai, e whakamana tua i te tau onongo furu, o te tohi lao ai o atata ukui, pe e mahino ne i e tau ukui ne e kaufuki i te tālanga i o te tohi lao, ai whakamana tua tona tau onongo furu i te tau nei. Ko te hate whaahinga mau, ko te hate whaahinga konga e ke longo i e koe i te tau ani. E au longo i pēau toku ia fia. Ki te ukonga aini kua hoko i te temi nei, tau onongo furu i te tohi lao ne e teu i e ata tō kui i te onotahi. Pea e au whakawhetai ki te ukui aia ne na tō kina i te ekenaki o he ulelei ke tō mā uri ai tau e onongo furu ki te temi nei. Pea ofa ke mauni ona tō kua, mauni ona tō i whenua lelei, pea ke ina tō hūwhaki i mai foki, i te hoko atu o te mauri o te tō whenua. Kako te whehu i niwe e au whai, kua tau onongo furu i te terituare, tata tō liliu o whalani, kako
Nei ko te whehui ne whai mai e taku whanau ani kua mali watu i te alulahi. Nena whehui whenei mai. Mama, kua tau ono furu te tatou terituare. I a tatou kui. Ka ko te ala e ko tau tuku mai. E koutou ai ni ko amatou matua. Ko amatou kui i te temi nei. I a tau e ono furu kei toe mai. Ki amatou whanau toko tō umokopuna. Ko te a te umea e ko tau tuku mai, e ko tau whau, maa mātou, ki a tau e onongo furu kei toi mai. Ei whaki. Ko taku whehui aia, e au whai, ki te kautaki o te whenua. Pea ko te a tana tau fuafua ki ai. Ko tona uhinga i tau nofo ani a koe whalakika, e more ke whakaamu ke whai he whetongi i te uaratike ani o tohi lao, pe ke lota ke whai he whetongi. E tatau pe ia niwe, ka ke na tau whau he ukonga, ke tuha whoki pēr mo te tō mauri ai te temi ai ni, ka e tau tara no pe whaki tātou ki te tuha o te mauri o te temi ai, mo te temi ai ni, ka ko ona nunu a whaki la ai ni, mo re kei whelongo iei te temi ai ni, mo te temi kua hiri. Ka ki te mauri ai o te tātou tohi lao, e whakalongo pē ia ki te mafu o te tangata ai, kua tonu ke na hanga o teu i he konga. Pe whetongi, pe more whetongi, ka e kehe ke huhuru i tona mafu, i te viritu te ai ko ofa niwe. He na teu i ki te tokolahi. I te hingoa o te kaungau e tala noa kua whaki atu ia he whakawhetai ki a koe whalakika i te aluanga pēr mo tau hake mai o whakakoloa i a tala noa i te awhiawhiani o mo tō o whātu. Ka inga hiripe i te whelongoi kua tō hoko atu lewa ki te potuani o te mako, ko te ki me laka lewani ka ko tō mamata mai ki ai, tuku pē te me laka mari e ki te koloani o akaka. Ne ko te tau awhe hivange o hivango furuma walu, ne e whiri whai vai i Sangatsoani.
Koe me mari o tahe ani o kāinga. Ko te poto lewa ni o te manatui, ko te whakaalualu o te uako ngāue ki tuapuleanga tō maulongo i te manatui, ko te tau lua se mawalu. Au CITAS, 70 dossiers attendent d'être étudiés. Des jeunes demandeurs d'emploi non qualifiés pour la plupart. Selon la psychologue de l'AFPA qui valide ces dossiers, il y a une forte baisse de la demande par rapport à la centaine constatée fin 2007. En potentiel, il y a énormément de demandes au niveau de la restauration cette année et de la vente, ceci dit pour les jeunes femmes, et émerge une demande au niveau de la maintenance en informatique pour des hommes. Il y a un travail important qui doit être réalisé sur la culture professionnelle et les modes opératoires en fait, de ces métiers en métropole. Dans la préparation des intéressés, un logiciel, le SIAM, établit le relais entre les demandeurs et l'Agence nationale du travail de l'ANT qui les suit en métropole. La seule difficulté que je rencontre avec les jeunes, un jeune qui demande à aller en formation, c'est le manque de moyens, de support, surtout pour initier un jeune avant de l'envoyer en formation. Annie est une exception rare. À 24 ans, elle demande une formation dans la coiffure où elle exerce depuis 4 ans. Elle aurait voulu devenir aide-soignante, mais elle a quitté très tôt l'école. Elle n'a aucune qualification aujourd'hui. Elle ne baisse pas les bras pour autant. Avec le niveau que j'ai, je ne peux pas. Et il faut justement avoir des niveaux pour, par exemple, niveau bac, pour avoir ce genre de formation-là. Et vu que je suis tombée dans des magasins et dans des salons de coiffure. Et j'ai vu que je pense qu'il n'y a que ça où je pourrais me former, vu que j'aime avoir le contact avec les gens. Si les 180 bénéficiaires de formation n'ont guère évolué en 2006, on constate un nouveau tassement dans les départs, notamment en direction de l'AFPA. 12 ont été enregistrés l'an dernier. Une baisse due principalement au crédit de la formation professionnelle absorbée par le dispositif des 40 cadres. Ko te potulewa te maholo ka inga ko te Pasifika, pea matana tō hiwa ni Torisiale e mawai ia atonio mawaetau. Tutu i whaiva, whiwhawhine marimari, mako.
tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Polisia le koe ni au si o wake. Ori lo sa taku mate anga pe aina. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Iwo koi mate kakamika mo teki teki si o kukaiwa. Ia ke vai vai na kakaha toku no toku ya fia. Kamua ke taba kai te vai vale pe tangari. Kera kato hataku ai ai e pela pate whakatahi. Polisia le koe ni au si o wake. Oli lo sa taku mate anga pe aina. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Polisia le koe ni au si o wake. Oli lo sa taku mate anga pe aina. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Mai ki taku pahiwa he mole auto e tuania. Atai atu e poto pahiwa he no e hingi si ai kita. Tau ke ia toku whenua kasi aku pe whakahua hua. Tau whakahai a tau hua pe anu pahiwa karu mai mua. Polisia le koe ni au si o wake. Oli no sa taku mate anga pe aina. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Polisia le koe ni au si o wake. Oli lo sa taku mate anga pe aina. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Uia tu taku salu salu kai ke oka pe atau pa. Kia koutou ne huku koutou mau mai i a te whakaosi o te talanoa i te lakanga ani e fo i le lei o sipeia. E wharapeta koutou mau katoa i a te talanoa i te neti i te ki ilaini ani ko te YouTube. Ki te poto lewa kai ngā ne wharake tōtō i te aluanga pangotata tō whelongo i te asiafinei i te talanoa e au tua whakamanatua tuko te waha katoa ani e whakatuha i te talanoa te kuputaki ki te mauli whakawhamiri e au korea tuke koutou whakaleleang ki ei. Kua matou tau ine pia mo whātu.